molo na hubo to dah. Saya nak kadongani. Adong lo mandok kon omak na boru silaban. Molo omak na boru silaban paribaku. Alay molo opung na do, opung boru na boru silaban na manubuhon amang borui. Kan? Berarti udah amang borui nomor pariban. Udah? Jadi aku nggak tahu ini yang maupun mamanya boru silaban Sitio ataupun opungnya boru silaban. Tapi dia marga Panggabean, termasuk dia kalau marga Panggabean ini sopak pisoran. Uta bara, uta galung, uta peat tobing. Panggabean masuk nih itu. Udah? Apa sopak pisoran doang? Sopak ama. Jadi tolong dulu share dulu ini ya. Habis lagu ini akan ku barbar. Sata bini hata majoda topak pisoran. Sangat do topak pisoran ate. Alana nama nubuh nau burta barat. Nunga. Omakku burta barat pertali hamuna. Si cantik do omakku. Nunga. Terkenal do hitam mol huta barat. Begak-begak kan hamuna kan. Sangat do au. Tulakku. Sopak pisoran. Nunga. Alai. Molo baba ni jolma do. Mandok kena sodeng tapi tak buah boy diterima hamuna. Kalau dicubit pipi kiri, pipi kanan akan terasa sakit, iya kan?